Karbipi puthot kengsang mate kaprek akhei arideng pen apran kedamthu. Sa bagan kehon inut Adivasi Subhas pu abangphu aphan habit ingnam ingnar katengkheng pen ajok areng ahu kesonang. All Karbi Anglong Sarkari Gaonbura Association mate AKASGBA atum tongsekot pen methang asai hem along mei kachephapon. Aphrangsi North East Karbi Live kelang arat do-an aphan kardom pajir-iklo, kardom. Neli birta thanbangpi Sami Mirlin Ingti Katharpi. Tangte pini prime time birta angton pen arjupon-ik tha. Non apirthe monit hijan apran kache-en lake lam kimi kalilo. Lason thotsi inut Karbipi puthot kengsang mate kaprek akhei arideng pen apran kedamthu. Manja Police Station keparlo Manja South Point School adung along kedo inut Bengali aphan kedo Karbipi aphan Rajdeep Balmithi pu abang apran armu damdet. Ahoklo, non apirthe monit hijan thang ning chethe athai ave binong. Lason thotsi Biswajit Das ahem asor Mirlili Ingtipi aphan Rajdeep Balmithi apran armu damdet. Birta kelongdun ateng ke apran karmut abang Rajdeep Balmithi arta 38 dopo lapen kethilot abang Mirmili Ingtipi arta 30 bak dopo pusi chinidun. Rajdeep Balmithi abang bidi langno keklem pathilot pen achethok along churni pen phanhetsi fan angsong along arvak loksi chair athak archung kangdong amat kajuisi adam apor methang amat thana vangjui pusi birta longdun. Manja case number 41/2023 US 302/384 IPC, ST SC Prevention of Atrocities Act 1989 pensi pamon ponlo. Kethilot abang Mirmili Ingtipi apo amen Harsing Ingti, apei amen Moina Singnarpi pusi chinidun. Along pusitame, fan along sitame, churuni akelok pensi karvak puta, lapu karvak anlok anvet mati. Arvak lok. Ongko aniye ta, fan along ke phophe siar le chedon ta. Oso la-an le kethe keding o. Arvak lok yet ke, churuni abang ke rak ma rak re? Rak re. Rak re. Rak re. Ako ini ta ini vet akeng ta abiar ko, akeng ta abiar ko. Sender ta chethon pame. Sender ta chethon pame. Pame. Ari ta chethon pame. Adung ta, adung ta balting ta do, hula yo balting ta dolo, krep kre lang ta do, abalting ta. Jongsi ani chepathi pute kachardak, kachardak ko. Non ke krep kre mati. Lasi, laso amonit aphan ke, laso kethi ason thot pathi vek nangpo lake. Lo masi lo nang ne. Lo ta lo longle ke lo chot akam lilo lake pathi vet ma, ekdom pharsi kori det nangpo lake. Vek nangji pusi ne. Vek nangji. Police station si lo plot pote netum ahadang pina. Lasi. Ako police nang pathi ke pote. Netum pathi ke pote lake. Netum ne chepathi, ne pathi lo ji. Ne so achan kedam ason thot. Ne ta achan padam vek long nangji. Anlo. Lasi sar atum. Ne ke lam ta ningje o thekthe. Ne ta ne sopi pen pusitame kedo cheheloving. Apa, namen thano. Ne ta tove ta. Ne nangkele hadak phone nangkele ke, 3 baji, 3:30 alom si nanglelo ne hem ko-an ne kechiru kachardak pen. Ne ta keter ke-er kevang ne kesung kepho po. Ne lason athak ne ta pasung vekji pathi long vek nangji. Sung vek nangji. Sung vek nangji. Sung vek nangji. Pathi vek nangji. আপুনি পলাব নালাগে দেই। হা? নিখিল, অন তাৰ লগে। অ, ভাই। নাই, নাই, ভাই, ক'ব লাগিব আপুনি। কওক, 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 কওক। না, আপুনি ক'ব লাগিব। আপুনি নাম জানে বোলে। আপুনি নাম জানে বোলে কিয় কোৱা নাই? হা? নাই, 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 আপুনি নাম জানে কৈছে কিয় ক'ব? না, আপুনি মিলা আছে নেকি সিহঁতৰ লগতে? কাৰ লগত কি? ঐ, জড়িত আছে নেকি? জড়িত আছে নেকি আপুনি? কাৰোবাৰ লগত জড়িত আছে নেকি? হা? অ ভাই। নহয়, নহয়, মই নহয়, অ দাদা, মই এতিয়া আহিছো। না, আপোনাৰ নাম জানে নাম জানে কৈছে, আপুনি ক'ব লাগিব। মই নাজানে। আপুনি তাৰ লগত জড়িত আছে নেকি? আপোনাৰ জানে? নাই, নাজানো। হে, নাজানে? আপুনি নাজানে? ক'ত, মানুহটো ক'ত পলাইছে? কোনে হয়, কি হয়, কাৰ মানুহ হয়? আমি শুনা মতেতো এইটো ইয়াত থাকে বোলে, চুটু, চুটু। চুটু, চুটু, ক'ত থাকে তাৰ? এইটো ইয়াতে ঘৰ আছে। ষ্টেট বেংকত থাকে নেকি? ষ্টেট বেংকত থাকে। অ, অ। ষ্টেট বেংকত থাকে বোলে, আমি শুনা মতে নাই। আমিও ৰাতিপুৱা আহিছে, ই ফোন মাৰিছে। অ। দাদাই। আৰু কল ৰেকৰ্ড, তাৰে ফোন আহিছে ৰাতি। কল ৰেকৰ্ড আছে? অ, কল ৰেকৰ্ড দেখাই দিব, এইটো বোলে তাৰ মোবাইল হয়। অ, এইটো কাৰ মোবাইল হয়? এইটো ল'ব লগা মোবাইল হয়। এতিয়া মৰা মোবাইল হয়। অ। দেচোন, চাই লওকচোন। এতিয়া এইটো ল'ৰাটো ক'ত পলাইছে? ল'ৰাটো এতিয়া মাঞ্জা থানাতে আছে। মাঞ্জা থানাতে আছে ন? অ, অ। ৰাতিপুৱা পলাব আহিছিলে, মই থানাতে কিবা কৰি পেলাই ভাইটিক ফোন কৰি পেলাই ভাইটিক থানাত দিছিলে। এইটো টাইমতে পুলিচে তাক ধৰিছে। পুলিচে ধৰিছে? নিজেহে যাইছে না, না? নাই, নাই, পুলিচে ধৰিছে, নিজে যোৱা নাই। এইটো ছোৱালী, এইটো। এইটো আমাৰ নৱ লগা ডাঙৰ ল'ৰা। তুমি একে চিংকি আৰ্জুন লং কৈছে। বাবু না, কপি পেলাই চিনি দিওঁ গা। নাই। চিনি নহয়, কি কি জানে আপোনাৰ? এইটো চুইপাৰ লগত ঝগৰা লাগিছিলে। চুইপাৰ লগত ঝগৰা লাগিছে? ছোটু, ছোটু। ছোটু। ছোটুৰ লগত ঝগৰা লাগিছে। হয়। কিয় ঝগৰা লাগিছে? এইটো ৰাতি এইটো ফোন কৰি কিনা, ভাগাই লৈ যা কৈ কিনা, অহা নাই কৈ কিনা ফাঁচি লগাইছে। অ, মানে পলাই লৈ যাব? অ, এই তাৰ অহা নাই, সেইকাৰণে ফাঁচি দি দিলে। আজি ৰাতিপুৱা শুনি পালোঁ, মই ৰাতিপুৱা আহিলোঁ। 4টা বজাত মোক ফোন কৰিলে, বোলে এনেকা এনেকা বোৱাৰীটো এনেকা এনেকা হ'ল। মই আৰু সাৰ পাই লগে লগে ঘূৰিয়ে আহি গ'লোঁ। আপুনি ক'ত থাকে? ডিপু। আপুনি কি লাগে? মোৰ নিজৰ বোৱাৰী হয়। ভাই বোৱাৰী। আগৰ পিহাইলো। নিজৰ ভাই বোৱাৰী। হয় না? আপোনাৰ ভাইৰ নামটো কি আছে? বিশ্বজিৎ দাস। বিশ্বজিৎ দাস। আপোনাৰ বোৱাৰীৰ নাম কি আছে? কাবন ইংতি, কাবন ইংতিপি। কাবন ইংতিপি। আমিতো কাবন ইংতিপি মাতো। অ, কাবন বুলি আমি অ, আগৰ পৰাই মাতো। আগৰ পৰা ডকুমেণ্ট আমি নাজানে, হ'লেতো কাবন ইংতিপি বুলি মাতো। কাবন, কাবন বুলি চবৰ। আপুনি একো নাজানে? বৰ্তমান মই একো নাজানো। Manja pen Momita Timungpi report, North East Karbi Live. Tangte non adunthu birta arju-ik tha. All Karbi Anglong Sarkari Gaonbura Association mate AKASGBA atum tongsekot pen methang asai hem along mei kachephapon. Pini Phaikuni chiklo niphai 28 arni All Karbi Anglong Sarkari Gaonbura Association atum methang asai hem along mei ingniponsi arsikjit pen chingki chethanpon. Ahoklo, 1890 aningkan British mate areng kelok atum Bharat adet kacharibom ahut pensi Sarkari Gaonbura mate SGB atum aphan ke rong rup kelang kachari aphan arpu kepekponlo. Anparta 1945 pen 1954 aningkan ahut sitame The Assam Frontier Administration of Justice Regulation Act sitame selamsi Sarkari Gaonbura atum aphan keklem kedam nangji pu pathiklo, anparta kelong nangji ason amung anta halabangso arni pen aron pathikponlo. Lasonthotsi All Karbi Anglong Sarkari Gaonbura Association pen kedamtang niphai 22 arni Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang arideng Sarkari Gaonbura atum akemang ateng memorandum mate pinpur arlo pipajirdamlo. Lahai kadokave SGB atum akemang ateng pen kechunpon pameji aphan pura pini East West Karbi Anglong Circle phli chingrumpet pen All Karbi Anglong Sarkari Gaonbura Association Central Committee amaiphu Rustom Phangcho, dunmaiphu Rajendra Terang lapen Longking Hi atum chingrumpet pen arsikjit pen mei kachephapon. Village Council kalite Village Authority maiphu anghoi along ke Sarkari Gaonbura mate SGB atum ta keklem un ajakong do. Athe hala anghoi along recognize mojadar kalite recognize GB atumsi keklem vek nangji atumlo puta mei along chethanpon. Rong asar atum along ba sarthe atum along sita cherapdunbomlo. Lapen ke alanglitum along jitu ki-un-e ba ingsai nodak titi alam alum an sita netum pen cherapsi netum sita lasonsi kedamtang an sita netum klembom. Lake hala kecheng ahut angthun pen alamsi nang anta netum practice ponbom. Abangphutin gaonbura sita lasonsi area tin sita klembomlo. Lapen labangso atengsi netum non anta keklem ponji aphan paphrang pon. Lasi isi kipudamji abang ke lahelo. Netum West along abang ke hadak habe haren do, lapen ke rong asar do, lapen sorkari gaonbura do, lapen bisar ahin pusita hadak pudamlo pulotangte a level, court bisar a level ke netum along abang ke kethom asonsi thekdamlong. Lapen ke dak East Karbi Anglong along sita lasonsi hini kethom lason a level do. Hadak ne West along abang ke customary ateng pulotangte habe pinpo a-line atum abang abisar abang lo, highest apex court pusi pudetlo, la customary a-line lo. Lapen ke ladak nelitum Lumbajong havar abang ke ladak ke longri Vophong asar, ba Hima asar. Lapen ke ako heri lapu la Phuloni, Dokmoka, lapen ke East lo, Samelangso, lapen ke lapu Bokajan a-side. Lapu abang ta lason thakthak si Chinthong Ronghang pusi pudet, la highest ba apex court customary ateng pen ke. Jo laso ateng pulo tangte itum SGB mate Sorkari Gaonbura atum ta West ateng pulo tangte alanglitum aphan sita aman habe haran a-line pen man kipipon do, Langber asar pu. Langber asar. Oh, Langber asar. Langber asar pusi pupondet. Lapen ke habe pinpo atum abang ke lake Langmang asar. Lapusi non anta nelitum Sorkari Gaonbura atum sita vophu kelongji a-right do. Lapen ke laso atengsi nang practice bomlo. Lapusi nelitum Sorkari Gaonbura pen pini isi kachingvai, dak nelitum Central Committee along kachingvai kapithirpon abang ke lahelo. Nelitum Sorkari Gaonbura aphan sita village court along ba village council along sita hako pen nangthun dokok apotsi, laso atengsi nangklempon bomlo apotsi, lapen ke a-act ta dokok apotsi, itum Sorkari Gaonbura atum aphan sita dak angdeng bipon nangji pusi neli pachinipon lapen kachiningripon padolo. Lasi neli ahin pen pini amei aphuthak ba pini nelitum emergency Sorkari Gaonbura atum dak Central Committee kachingvai aphuthak ke media atum angno sita neli aphansi pachini chotlo. Staff reporter Govind Tisso report, North East Karbi Live. Tangte non adunthu birta arju-ik tha. Sa bagan kehon inut Adivasi Subhas pu abangphu aphan habit ingnam ingnar katengkheng pen ajok areng ahu kesonang. Kedamtang ajo niphai 26 porphai 9 apor lakhai 26 Duarbagori constituency keparlo Kohora Angkangpi Orchid Park anung sa bagan kehon inut Adivasi Subhas pu abangphu aphan habit ingnar katengkheng pen ajok areng ahu kesonang. Lasonsi Kohora arlok along arjiding khlui pen ejon habit ingnar nangchethap thot ajok penang an hidi sok tabe kecho panahok tekanglo. Rong angbong nangchethap thot pen rong arat pen Assam Forest saikhi atum aphan birta paledet aphi tame Forest saikhi atum vangvedet ajok rong asi thurpak pen kehung asai dengponlo. Lasonsi kedamtang lethot ta rong nanglutchok pen sok nangkecho ajok rong asi thurpak pen kehung ajok sa bagan kehon pinanso banghini vet kedo ajok Rupa achor Subhas pu abangphu bang abagan kehonpi pen kachihungdun pen menmen katong thekthit ajok areng paso tekangsi akeng ehong panahok tekangdetlo. Lasonsi Kaziranga angnam raikom saikhi atum birta along pen adiman nangpalisi areng kesodet abangphu Subhas aphan man ponlo. Bangso aphi tongsekot pen Dolamara Forest Range pen Forest saikhi atum aphan birta pachinisi Dolamara Forest saikhi atum adim along an nangpalisi kephlung asai dengponlo. Bangso along sok kanahokdun arong adon aphai atum sok kanahok chetheklongsi kaningri hangjoan pinlo. এটা তহঁতি জানো দেই, মানুহকেইটা। হেই, হেই, সেইটো নালাগে, নালাগে। ফটো উঠাই আছে না? একেবাৰে ভাঙি দিলে, এইটো গোটেই ভাঙি দিলে। সেই কৰি আছিলো, এইফালে মই নাজানো ন ইয়াত আছে বুলি। সেইকাৰণে যে ইয়াত যে আহি পেলাই যে এইখিনি ৰখি আছে, মই নাজানো নহয়। ই আহি পেলাই ডাইৰেক্ট গচকি দিলে মোক। চাওক। Kaziranga pen Rovelson Rongpi report, North East Karbi Live. Tangte pini prime time birta lapu-ansi kangton-iklo. Kadokave aphanta kurvangthu lapen dome thakme, kardom.